kapado Sutan Parpatiah. Sambah kambali kapado Sutan. Ambo Sutan Bagindo, sampaikanlah. Samaso di hari nan tadi, ambo lah pai rundiangan. Sutan Parpatiah lah tingga mufakaik dek mancarikan ka buah barino. Kok ka bukik tu alah badakikan, kok ka lurah tu alah baturuni. Alhamdulillah, kok ka bukik tu lai dapek angin nan sajuak, kok ka lurah tu lai dapek angin nan janiah, aia nan janiah. Kok no bulek lah bisa digolongkan, kok no picak lah bisa dilayangkan. Aratinyo bana bapambarianlah Sutan Parpatiah. Apo pambarian dari Sutan Parpatiah tadi, pihak kami mahanjuang tinggi, mahampa gadang. Alah sampai tu, Sutan Bagindo? Sakiro-kiro alah, Sutan Parpatiah. Samaso di hari nan tadi, ambo lah tingga mufakaik. Sutan Bagindo lah pai rundiangan, mancarikan ka buah barino. Kok ka bukik tu alah badakikan, kok ka lurah tu alah baturuni. Alhamdulillah, kok ka bukik tu lai dapek angin nan sajuak, kok ka lurah tu lai dapek aia nan janiah. Aratinyo bana, bapambarianlah ambo, baa pambarian dari ambo, Sutan Bagindo mahanjuang tinggi, mahampa gadang. Kan baitu lalunyo, Sutan Bagindo? Bana, Sutan Parpatiah. Dek karano hujan lah bapuhun, paneh lah barasa, alah kok rancak dibaliakkan ka sipangka, Sutan Bagindo? Sadang rancak bana, singkek buliah kurang batukuak, Sutan Bagindo. Di dalam adaik,